2, 1. Halo guys, jadi pertama aku ada squishy dan uang-uang, dan ini uangnya saya. Ada satu, ada kayak couple gitu. Ada yang couple dan ini. Perkenalkan diri dulu guys. Oh iya, perkenalkan nama saya Aurora dan ini uangnya saya. Tapi bukan uang betulan, uang mainan. Kalau ini uang mainan juga. Aku ada squishy mini. Oh, hari ini kita mau perkenalkan squishy yang mini dan jumbo. Harganya berapa? Dan ini yang jumbo, ini yang mini. Let's get started. Apa aja guys yang mau dikenalin guys? Squishy-nya dan jumbo. Kalau nggak dari ini dulu ya. Jumbonya nanti. Nah, aku juga punya. Kasih lihat dulu HP ku juga guys. Ini aku punya Punimaru apa ini? Punimaru Turtle. Ini banyak turtle. Oh, ini turtle ban. Ini squishy-nya. Masalahnya squishy ini harganya berapa? Ya, kami cari di uang sini. Kalau kami dapat, kami menang Indonesia. And harganya berapa ini, Pak? 1000 guys, nolnya 3, angkanya 1. Jadi 1000 mermaid. Ini berasalnya dari Inggris sekali. Karena turtle ini dia temanku yang kasih, karena temanku baik banget, sebel banget. Oke. So, Next guys. dan uangnya ini taruh sini biar kayak review. Next aku punya Punimaru headband. Ini harganya 5.000 kan? Ini 5.000 tuh. 1000 juga guys. 1 sama 03. Ini 1000 sama kayak ini tuh. Tapi ini squishy-nya agak hard, ini agak slow. Jadi ya gitu sih. Dan aku juga punya pizza. Little. Pepperoni. Super slow. Dan ini harganya 500. Good. 50.000, nolnya 4. 50.000. Ini ada Jasmine dan ini ada Snow White. Jadi kamu taruh ke sini. Kamu taruh ke sini. Dan uang-uang ini aku taruh ke sini. Yang lainnya aku taruh ke sini. Ini pizzanya. Slow. Aku juga punya ice cream cone with juice cube. And we have some sprinkle, we have some cotton candy and lemon. So, ini harganya berapa ya? Harganya 20.000. Good. Dan ini squishy-nya. Dan uangnya ada apa nih? Mermaid. Nolnya berapa lihat? Nolnya ada 3. Angka depannya berapa? 2. Berarti 2.000. Kalau angka 3 2.000, 3.000 tuh. Kalau angka nolnya 4 50.000, 20.000, 30.000 itu nolnya 4. Dan ini ada mermaid with princess. And we have some Jasmine. Oke. Dan aku juga punya Punimaru Little Hello Kitty. Ini cute banget tau. Ini bocenya.
Beauty. Good. Ini harganya 5 barang nolnya berapa? ada 4. Berarti 50.000. Ini 50.000 karena ini beli dari Saga. Oke, good. Ini ada fungsinya. Oke, Aurora lihat videonya dulu ya. Tapi stop dulu ya. Ya, bye guys. Thank you for watching. Subscribe and then click button ini. Kalau kalian mau bikin video baru tanya saya. Bye. Thanks for watching.